Yo lah. Eh, sabalun maaf, Bu. Talambek bana kepo Ibu mah. Yo sabana rami di kadai tadi, Bu. Yo bajejer gitu, Pak. Yo banyak urang antri gitu, Pak. Kanapo ndak mau antri doh? Iko dek pesanan Ibu se. Sagan lah Ibu. Ayo, sagan Ibu lah biaso, Ibu langganan jo kami kan. Balum jalan kaki di Ibu le kan. Pas lu di jam makan siang di Ibu. Jadi urang tu selip-menyelip se gitu, Bu, ah. Ko lah dulu di Ibu dah. Aku selip dulu.